Jujur, saya itu orangnya pilih-pilih banget. Nggak mau sembarangan minum yang nggak jelas. Buat saya aja seperti itu. Apalagi buat pasangan dan anak-anak. Termasuk nih, minuman satu ini, saya pikir minuman biasa saja awalnya. Sampailah saya dapat minuman ini, saya coba. Ternyata luar biasa loh teman-teman. Khasiatnya ketika saya minum itu memang pas kondisi rada dingin. Kalau di Jawa Timur itu kan musim bediding, dingin banget. Nah, pas saya minum ini, wih, alhamdulillah badan itu berasa anget. Ternyata saya cek di dalam komposisinya ada cabai Jawa, jahe merah. Pantesan saja. Jadi ada sensasi hangat di tenggorokan ketika minum, di badan itu jadi enak karena khasiat herbalnya. Ditambah lagi susunya susu kambing. Mau? Langsung dicek saja ya.